Sto quasi per cantare, sto con Giorgio. Ma perché che è successo? Qualcosa? No, niente. Siamo Pizzeria? Diametro 33. Diametro 33, facciamo un applauso. Vai applausi forte. Chi sta telefonando non mi strane. Ti sento già che lacrime d'amore. Parlami che morisce che qualcosa. Parla di prego non mi fa morire. Ti prego state calma frate mio. Mamma marita ti amo figlio. Che tu desiderio non vedere. Prima stasera pure dammi le Non dicere che c'è niente, lascia capito già, ho visto prima volare, Mamma marito servo, io prima figlio mio, e quando siamo vicino a me che adesso. Prossimo volo, 22. Napoli 72. Sono per nuvole, sono giù vicino a Dio. Pregando sto dicendo, tu mi creato bene. Se con anche mamma, tu sola puoi salvare. Non da pigliare mamma. Abbracciami non c'era così. Fino. Il fatto che non potevo fare, contigo allora te mi respiro. Ma se te lo non so se da giù. Ma come fa che fa sto così? Ma me non ci ho avvisato, mamma mia. Mi sa che la dura te non mi respiro. Che vorrei sempre per campare. Applausi! Forti! Siamo carichi! Oh, ma cosa fa? Mamma marito sempre, io prima figlio mio, e poi lasciamo vicino a me che adesso. Si torna da Napoli purtroppo è tardi già Mentre manca carezzava parlava sempre te A chi non mi sento a ce l'è da fare Sono vignana, la vado già. MG Production. Guardi, uscito sangue! Amore mio, siamo in diretta, morti, oggi, amore, siamo 600, 700 come il te, numero 33. Ciao. Signori, il numero per la festa delle donne in diretta. Gente, permettete, tutto e te, 8 marzo. Maria nazionale, vai! Vai amore, vai. Pochi colori, un capo, nero e via! Momento, momento. Momento di relax ragazzi, ci stiamo riunendo qua forti. Lino Sanzari non ce la fa più a gestire, ha chiamato pure Emanuele Mucciguerra, Emanuele Rubabir sta facendo menaggiare per il torso che niente Emanuele. Stamattina posso fregare la uno che mi sono disco in capo e vai, puoi andare, sei pronto? Barba, sa? Bravo, pochi budelli, cazzo la budello? Un budello, non voglio un budello, ma fa una mezz'ora e budello. È facile, non sbaglia. È solo una per sbaglia. Ma hermano, ma se ma mi devo andare. Sei in banchina, hermano, hermano e Luciano stanno in banchina. Ma è trasuto Paolo in campo, posso che è trasuto Paolo? È uscito la scaletta degli artisti, vai tu, sei infortunato papà. Cara San Paolo. Stai scappando. È pronto per il secondo tempo. Posso cara pizzeria con voi. Rivederti, Lieve sto canto. Un'altra donna che mi sono cantina l'MP3, ma anzi buono proprio, fatelo! Discussione diretta forte. Paola. Oh, Paolo, no, oh, Paolo, capo, Paolo, capo, Paolo. Mi sono cantina Oh. l'MP3. Vogliamo fare un applauso forte al nostro tecnico Fanara che si nasconde dietro la mia faccia. Guarda, bro. Come siamo qua? Un due, frate. Ma non facciamo che andare a Guarda sceccare. che ci... Ah, facciamo che andare a sceccare. Ma tu sei Vedi, ce la faccio. Cioè che o fanno pizza a modo Sai come la fa c'è Caroppi, pochi che lasciamo come la chiami tu. Abbiamo trovato a boh. Abbiamo trovato, vai, vai. Siamo pronti? Senza cantino. Rivederti con un'altra donna che ti vive accanto mi lascia indifferente. Ora che fra noi due non c'è più niente, ora che il nostro giri altro non è che un foglio ingiallito al tempo. Ipocrisia, gettare l'acqua nella tanta sete, morir d'amore e dire non è niente. Desiderarti e far l'indifferente, l'indifferente, l'ipocrisia. Questo sorriso che nasconde il pianto, altro non è che maschera di finto. Vorrei gridarlo che io sto fingendo Perché di gelosia io sto morendo Applausi. Salutarti.